I'm sheep and I'm clean. Da kommen wir ja quasi her, ne? Oh je, das wird eine Befragung hier. Unbekannt, unbekannt, unbekannt. Ausrotter. Ach du Scheiße. Was soll denn dieses Gift? Das lässt mal schön bleiben. Ausrotter, die gefallen mir gar nicht. Ach du meine Güte. Was haben wir hier für ein Lagerhaus? Da liegt doch was. Chili. Wurde auch gut geblutet. Auch noch eine Bestie. Oh, 82 hat sie aber schon. Wir kommen hier bestimmt noch mal hoch, ne? Lübsch, lübsch, lübsch. Gib mal Zeig. Weil die auch noch ein bisschen Blut saugen kann. Ohne Ring. Hier gibt es ja nicht so viel. Ich bin gleich schon da. Scheiße. Ich muss noch mal kurz zurück. Auf keinen Fall die Mission machen. Warum komme ich nicht hin? Wo war denn die Bestie?
ist sie doch schon. Natürlich fehlt mir da ein Körnchen. Ah, ein sauberer Kampf. So, wird auch abgeschlossen. Bis zur Grenze noch und was kommt dann? Das könnte auch noch Whitechapel sein, ne? Step away, sir. Step away, Sir. 8. Trotzdem. Trotzdem hält er so viel aus. Das sind Arschfliegen. Große, große Arschfliegen. Machen die da? It's not a place for you, sir. It's a leak. Oh my God! I cannot enter. Keep out. Oh, hier ist anscheinend Ende. Okay. Komm ich von hier einfach nicht dran. Aber das ist ja vielleicht mal ganz gut. Kann ich nämlich hier Richtung Auftrag gehen. Weil ich habe die Person noch gar nicht befragt, ne? The Swanborough cordial can be the answer to all your problems, as long as you have the money. Und ich hätte gerne auch noch ein bisschen neue Medizin, die wir ja schon verbraucht. Kurz gucken, da ist eine, hier ist halt auch ganz viel, ne? Was ist hier? Ich kann nicht. Das war ein Schuss. Fuck. I won't end up another drunk arsehole littering the streets. Fuck, wo bin ich denn hier? Not me. Ich gleich alles nochmal lang, ey. So, wo ist denn hier der Unterschlupf? Der Unterschlupf... Oh, ich bin falsch. Also hier rechts oder was? Rechts und dann wieder rechts.
inside? Oh, scheiße. Sehr dead inside. It's locked. Oh, it's not locked. Ah, Unterschlupf. Aha. War doch richtig. Und wie viel Loot? Ein paar leckere Burschen im Hinterzimmer. Hier geht's wieder raus, oder was? Wahrscheinlich, ne? Ja. Ganz toller Unterschlupf da. So, wo ist denn hier der Tisch? Da. Oh. Vampire trinken Blut. Diese finstere Besonderheit ist womöglich die bedeutendste Eigenschaft ihres Zustandes, wenn ich das so sagen darf. Ich sehe darin jedoch nicht das wichtigste Charakterium ihrer Ernährung. Seit ich sie studiere, hat mich fasziniert, wie sie dieses unumgängliches Verlangen nach Blut ertragen. Sie wollen es mehr als alles andere und dieser Drang lässt sie sogar leichtsinnig werden. Wenn sie es trinken, scheint sie eine Art kurzen Trancezustand zu erleben, eine ekstatische Erleuchtung, wie mir einst ein Vulkord in Moskau verriet. Dies ist der entscheidende Schritt zum Verständnis des Daseins und der Natur von Vampiren. Sie trinken nicht, um zu überleben, sondern weil sie es berauscht. Jeder einzelne Vampir ist süchtig nach Blut. Es ist Teil ihres unreinen Wesens, ureigenen Wesens. Und jene unter den Sterblichen, die sich willentlich weigern, ihrem Durst nachzugeben, werden doch nie völlig von dieser Sucht befreit. Aus Die Enthüllung der Nacht von Usher Talltree. Ja, aber wo ist der Tisch? Hier ist der Tisch. Oh, davon hatte ich schon eine. Habe ich nicht gesehen. Naja, wird ja nicht schlecht, hoffe ich. So, dann gehe ich hier hinten raus. Um weiter wegzukommen von der Hauptquest. Ausschalten.
Roger Junior Holler. Oh, der ist immer ganz frisch. Love to watch. Nee, das ist ja schon wieder Kacke. Bedenklich, bedenklich. Ah, hier bin ich. Over there! That leech is fast! Immer schön mit der Säge über die Fresse ziehen. So. Wo muss ich hin? Muss dahin, also auf jeden Fall zurück. Hier. Dann links und dann rechts. It's locked, all right. Oder ich gehe hier rum. Dann links. Das geht wohl auch. Ich hoffe, dann bin ich endlich wieder da, ey. Hätte ich die mal direkt befragt. All road. Was für das? War nicht so ein Belauschungs... Da. Hä? Hä? Okay. Jetzt noch nach rechts? Wo war denn der Anfang? Immer schön den armen Doktor angreifen, ne? Hier bin ich auf jeden Fall nicht richtig. Das ist so traurig. Muss ich nicht dahin? So, und jetzt rechts halten oder so. Ich bin komplett verwirrt, ey, so eine Scheiße. Ach du Scheiße. Hier? War das wirklich nach denen erst? Ah, hier. Ah.
Finally. So, jetzt kommt ein gemütlicher Teil. Hier erstmal mit diesem Priester zum Reden. Forgive my interruption. Do not apologize, my son. Father Tobias Whitaker is always happy to teach mortals about the incoming Armageddon. I am Dr. Jonathan Reed, and I just have a few questions. A scientist? You are much more lost than I thought, my Das war son. ja klar. What do you mean when you say that I am more lost than you thought? All scientists are entangled in a world of causes and consequences, and most of them can't see the plain truth. Quite a judgmental opinion, if you ask me. But what do I know? Blinded by science as I am. But you are seeking answers, aren't you? Answers about the Armageddon about to strike the city. Answers about the hidden truth. I am. But the answers I seek are based on facts, not superstition. What do you mean? All Quite a... But you... Well, I suppose I can spare a few minutes listening to your so-called truth. As a doctor, you must be aware of the decimating epidemic. But let me tell you that this so-called Spanish flu is just the beginning of the end. What do you mean? The beast is finally revealing itself, corrupting the flesh and the heart of men. With my own eyes I have seen them, those minions from the abyss. Really? And what would be your answer to this biblical threat? We must fight the disease before this legion outnumbers us. But not with scalpels and microscopes. No. What is left then? Cleansing fire. Oh Gott. Tell me, Tobias, what exactly is your plan concerning the cleansing of this city? God will recognize his own. More than once this city has risen from the ashes, hardened and purified by the flames. Purification by fire has proved useful, but where do you stop? Burn the clothes? The buildings? The corpses? Worse? Your lack of faith is predictable. But my task is to convince rational minds like yours to see the light. This is God's will. You're mad and dangerous. You're nothing but a soulless butcher. A small-time Torquemada. The Savonarola of Whitechapel. My son, if you think salvation is a free gift, go listen to the lies of that pompous fool, Joseph. Joseph, a fool. Vicar Larrabee of St. Mary's Church. While he continues preaching his fraudulent redemption, more and more people die in the streets. What do you mean? All Quite a judgmental opinion. But you, Well, as a what do you mean? the beast. I have heard enough. Good Mal evening, kurz Mr. It's rein. far. Der ist gesund, sehr schön. Have you any friends? Any family left in these terrible times? No. But I have a disciple I see as my Oh son. nein. He is so devoted. I sent him to preach the good word in the heart of this corrupted city. Where did you send him? I sent Samuel to the Stonebridge Cemetery, where the pestilence and evil grows night after night. Er ist schon tot oder was? You sent him on some preaching crusade during the epidemic. As a true believer, Samuel will fear no evil while he walks through the valley of the shadow of death. Natürlich, dann ist ja alles gut. Do you know Nurse Dorothy Crane from the Pembroke Hospital? I'd like to know more about her. I don't like the liberal ideas of nurses.
But I especially abhor that Nurse Crane you mentioned. So, you're not exactly a fan of Florence Nightingale's work. But nurses are essential for modern healthcare. Nuns should be the only women allowed to take care of male patients. It's obvious only they have the necessary moral fibre. Why do you hate Nurse Crane more than other nurses? Before coming to London, she was a member of the communist resistance in her country. That's what happens when you let a woman get involved in politics. Eine Widerstandskämpfer, ne? Interessant. Holt sich, der ist noch erkältet. Unbekannt. Habe ich schon gesehen. Gut, zurück. Auf I have had Wiedersehen. enough for tonight. So, die zwei sind die nächsten. Excuse me, sir. I have a few questions for you. Another journalist? I didn't answer the first one, so piss off! I'm not a journalist, I'm a doctor. A doctor, you say? It's quite a rare breed in this part of town. Really? But still, here I am. Dr. Jonathan Reed, at your service. I'm Joe Peterson to some, but Colossus Joe to most. And I don't remember asking for your service, sir. Krank, er ist gesund, sehr gut. May I ask what you do around here? I do whatever I want, and sometimes even more. Now sod off. According to you, physicians are scarce in this part of town. Why is that? Not familiar with this neighborhood, are you? I guess your fancy colleagues are too afraid of being stabbed in the back. This part of town does have quite a reputation. Would you say it's justified? Totally. Look at me, for instance. I always look my opponent in the eye before knocking him out. Have you heard of a nurse named Dorothy Crane? She's a colleague of mine, and is supposed to live around here. Dorothy Crane? Yeah, I know her. One of the few good souls who dare to help the sick around here. Could you please tell me more about her? She's a nice girl. Tries to help the migrants. I offered to give her a hand, but she said my reputation would attract too much attention. Hier Ruf. Okay, der sagt mir nicht so viel. Was bist du hier am Labern? Welcome, sir. Please, take a browse of my wares. I am Dr. Reed. I would like to ask you a few questions, if you don't mind. Doctor? Interesting. I'm Barrett Lewis. Usually I don't have time to waste with talk, but at this hour of the night I can hardly refuse. How is business around here? Business? I have no business. Between this racket, theft, and customers getting scared, I'm losing money every day. I see. Sounds like you blame someone in particular for your situation. It's no secret Joe Peterson spends his time harassing merchants. But with me, he's trying to put me out of business once and for all. Okay. As a merchant, you see Whitechapel every day. Have you noticed anything out of the ordinary recently? Well, you mean besides the epidemic, the war, and all the usual crap? As long as I can remember, this part of town has been a bottomless pit, and no sign of the bottom yet. Have you been hurt? No, but that's only because I ran like hell. Those men were raving lunatics, I tell you. Not even able to speak anymore, just screaming. Violence is increasing in the borough. Yeah. A few nights ago, some blokes jumped me. Came out of one of the condemned workshops. Fever, madness, something like that. Where did this happen? Why did you go there? In the closed workshops nearby. I worked there as an apprentice in better days. Now I only go to find trinkets or tools. Too bad I was mugged, though. There was good money in that little box of loot I lost. Interessant. Have you heard of a nurse called Dorothy Crane? Nurse Crane?
So the bitch really is a nurse then? Always thought she was just some crafty foreigner, that one. Yes, she's a nurse, and quite a good one. What did she do to gain such notoriety? Dorothy Crane ain't even a real name. Something like Dorothea Craniu. Something like that. Came to England fleeing the war, I was told. That doesn't explain why she irritates you so much. Your precious nurse Crane gives away medical supplies and prescriptions for free. I offered to sell it for a fair cut, but no. Miss Crane wanted to play the quiet saint. Gut, dass ich erst mit allen rede. Handeln, was kann er denn so hier empfehlen? Kleiner Griff. Ich will mal 2 holen, ne? Teil des Griffs. Aluminium, Aluminium, Aluminium. Ich brauche was anderes. So. Wo ist denn? Muss ich eigentlich noch mal kurz im Unterschlupf. Der ist ja direkt hier. Irgendwo hier, da. I cannot enter. Was? Die Tür ist verschlossen. Warum? War ich denn nicht gerade drin? Ich war da drin? Why? Warum kann ich nicht entern? I can't believe I'm doing this. Warum? This is despicable. Hä, aber wenn ich doch jetzt meine I have Waffe noch will. blood. Ach scheiße, war der krank? Nee, war er nicht. Aber mit ihm muss ich auf jeden Fall auch nochmal reden.